Tute kan vun, kan thin a vung har, kan lung a vung awi, cuti hi kan si rero. Minung kan nunnak hi ti dualdo minung kan si cu Pathian hi kan ṭul tuk. Cuvek caan ah Bawipa kan vun rinsan a si ahcun ziang kan tha tlung sal ding. A cak lomi, a ṭawnṭaimi kha kan cak sal ding. Ziangahtile kan rinsanmi Bawipa cu cak tuk, ziangtinkim ti thei Pathian a si. Cahnak in pe ding a si. Thlarau lam ih cahnak tla si thei, taksa cahnak tla si thei, thinlung lam dan kha larsatnak kan tong na cingin lungkim thei nun, hahdam nun, lungawi thei thotho nun tla a si thei. Curuangah na tha a tlun salnak dingah cak lo ringring na si ruangah Bawipa na rinsan, ka rinsan a ṭul. Curuangah Pathian rinsan timi cu Pathian hun hlam thla tla cam, "Bawipa, kei cu zianghman ka si lo," ti Pathian hnen ih thlacam, Pathian biak, hun biak mei.